Ai Allah, tara baf mar guná maf gorí Allah, tamam ummotor guná maf gorí Allah. Ai Allah, samasta ummotor guná maf gorí Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó, bála asó? Alhamdulillah. Toi one ki goró ze? Añí ekku one ekku bori gori manúic zaini, añí mane ekku hosto manúic, taka foisa loi, tiya foisa loi, somosya theke one ekku taka foisa loi, bái. Añí hosto gori sari, kessú ocúd tocúd lage sari, yián loi sala fela loi mane ekku taka foisa loi. One toboligot táko niki ze? Ji, ji. Mane jomat haço deri. Toi one tiya foisa fo de, héndilla ki goron de? Toboligot zai de. Toboligot zai de. Toi góror halot obosta ken? Góror halot mane kessú diye de, mane kessú zai diye. Allah sala, sala fela diye de, Allah iyan ara. One hoddúr or, onor gór hoddúr or? Añár gór oi de Kotun, Kensi sor lamat. Bollok hodún? Bollok, ei bollok madi. Ji? Di bollok madi. Di bollokot. Accá, ana añí ma ba anda bojú bekkún hore dibo. Ji. Accá, añára onore horolot fai de? Añára ei, ere aiccí de Rohingya bazar, Rohingya bazar hoó né? Ji, ji. Rohingya bazar ke mane ke aiccí de. Rohingya bazar aiccó, añára onore dekíyore Rohingya bazarottú ek dhake ek saide gorí onore aníyore añára onorottú kessú hotá fusár loiddíriya. Onor hár hálottor babote añára onorottú kessú hotá fusár loiddíriya. Buzí faijjó né? Onottú ehón gaa mazé ocúk asé niki? Asé, hé, oboicce ocúk asé. Ehón hailla de morkot táki giri, morkot táki, don no de, hailla de. Añára bái engine zettoron fari, ettoron zodi onore modot gorí dóite gele modot gán loi one kúci óiba né? Incállah. Te baki one yián nam buziban de, añára zin onore modot gorí, en hono añárare hono ki bidecottú diye de héen no. Na, na. Añára tinuwa báiye nizor gaa húde mane zettur fari eriya hettur de asé, onorar dúrot zorurot manúic ókkol asé de, enore añára modot ar ehsan hísabe gorí di. Alhamdulillah. Toi bái ain, eggúa maincé saá de motamuti toboligor lainot mazé táke buli hoór, kessú toboligor lainot zaile kessú ibáttu thiañr proyojon, thiañr dorhar. Onora zodi sóddo óite gele onora ibáre thiañ modot gorí faribá, tarfor ibálla bála óibo híyan. Bála óibo né onolla? Incállah, incállah. Ibár moksod óilde, ibáre za kessú ettú thiañ foicá fa, endilla ere gór sola buli, ór góror mazé maa uggúa ada bóle, tarfor de asé, ibáyó de asé disable mikká manúic. Toi ibáyó de asé thiañ foicá fa de, kessú góror zorurot fura goríbolla diyaré, ar kessú loile Allar rastar mazé lami zagói de, héen né? Ji, ji. Mashallah, hailla, mane, cúkuriya. Sate, hailla, mane, budbar din gini, incállah, nili, mane, dua goró. Oi, incállah, onora Dóro. Ehón giya bái hudde noi. Bái, bái, onor kessú modot goijjé, onor kúci óiye de no na? Incállah. Kúci lage né onottún? Alhamdulillah, alhamdulillah. Accá. Añárálla hás gorí dua goríba. Alhamdulillah. Añára yó onolla dua goríba. Allahumma amin, Allahumma amin. Ya Allah, tui rahmot Allah, je manúic Allah, je manúic Allah, tui rahmot Allah, rahmot Allah, tui tar ke hedayat di Allah. Bosor sallallahu tui ke hedayat di Allah, tui rahmot Allah. Ai Allah, tara baf mar guná maf gorí Allah, tamam ummotor guná maf gorí Allah. Ai Allah, samasta ummotor guná maf gorí Allah. Te bái, en aijja añára e manúiccúare modot goijjí de, e manúiccúare zettóron faijjí, ettóron sáhaijjo goijjí de, yián lla añárattún bicí kúci lager hás gorí. Te añára endilla, te beca beci performance ókkol mumkin añárattú goríbolla erada asé, endilla bout zorurot mon ókkol táibo de, bout zaga bozaga asé. Aijja yó de añára rastattú añára dergói de Allar uttún de asé, manúic ibáre añárálla dahá gorí diye, Allar hókum accíl de óibo. Añára de asé, e manúiccúare kessú zettóron fari ettóron añárar bútore faijjí de ettóron modot goijjí, taki ibár zorurottan fura óibolla. Ibár zorurottan fura óibo de híyan dekí añára tinuwa bái kúci óiyi. Te añárar moksod ziyán asé yían hól óiye. Acá gorí onora bái engine zodi añárar video ba zeddúrot mazé fo, eddúrot mazé video ba honóttor mazé skip no goríban, A to Z ekkán gorí saibólla kucíc goríban. Añáráre honó onoráttu thiañ foicár modot gorá foribó de héen no. Incállah, onora zodi soón de óite gele, añárar video ba zodi share mari faródde óite gele, añárálla eddúr óile kafi. Buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.